Mimi naitwa mtoto wenu James Fyeka Adui, nikipatikana kwenye milima mirefu kwenye kazi ambayo tuliyotumwa kwenye shamba la vita, ndo kwenye napatikana. Na leo ni tariki 16 ya mwezi wa 8 wa mwaka wa 2026. Napenda kutoa hii sauti yangu ifikie wa viongozi wetu wenye kuishi muvile ya Uvira, wa viongozi wetu wenye kuishi muvile ya Uvira. Sauti hii imuendeye komanda region Uvira, ifikie maire de la ville Uvira, ifikie komanda secteur Uvira wa FARDC, ifikie gavana wa jimbo hapo Uvira. Mimi napenda kutoa hii sauti kwa masasa ya kila siku ambayo iko napigwa muvile ya Uvira. Si benye tuko hapa kufro, tuko tunatafuta risasi ya kupiga adui, ya kufyeka adui, ile sasi hatuioni. Lakini mara kwa mara tuko tunasikia Uvira masasi, na ile masasi kipigwa inaua mtu. Hakuna masasi yenye kuna pigwa muvile ya Uvira isiue mtu. Tunaomba service zetu, serikali yetu yenye kuwa Uvira. Kuna wazalendo wenye washikilia silaha, hawayapanda hata mlima wa Kitundu, hawayapanda hata mlima wa Kashatu, hawayapanda hata mlima wa kule Buheba eti waingie Muho Plateau au Mwae Plateau. Wanabakilia tu muvile, na wako wanajiita wako wazalendo, wako wajemadari wa kizalendo. Tunawajua, na wakienda kwa komanda region na wapatia chakula eti ni wazalendo. Tunajuana mwa ile vile ya Uvira jameni. Hakuna mzalendo mwenye anapewa chakula apande kubilima kisha kupokea chakula, wanabakilia umo Muuvira tu, wanakulia umo Muuvira tu. Mule Muuvira vile hakuna adui. Tunajua ya kwamba adui kwa sasa, adui anapatikana Katokota, anapatikana Kasongo, anapatikana Kageregere, anapatikana Muramvya na Mitamba. Hizo ndizo kampe za adui. Lakini kusikia masase ikilia ovyo ovyo muvile ya Uvira, na si benye tuko hapa kushamba la vita kufuro zote, hatupati hata risasi, hatupati hata chakula ya watoto. Tuko tunajiangaisha sisi wenyewe. Lakini wenye kubaki muvile ya Uvira ndio wenye wako naenda kwa komandare, ndio wanapewa chakula. Na kila siku wanapiga masasi, ile masasi inatuambukiza sisi wenyewe tuko kufuro, eti batu fulani ndio wenye wako napiga masasi. Hatuwezi kutolere ile mabetizi. Yule yeyote ambaye hatakuwa na banda kwenye fro akimbizwe muvile ya Uvira. Hatutakubali watu wetu ambao tuko tunadefendre raia yetu na ndio yeye inaendelea kukufa kiolela na kupigwa masasi. Tuko tunaumwa sana, mioyo yetu inaumwa. Ninaomba komanda region, maire de la ville, gouverneur waitishe wa viongozi wa kizalendo wote, tufanye renyo sisi wote kwa ujumla, kwa sababu kuna silaha zenye ziko mumanyumba hapo Uvira, na hizo silaha nazo ziko zinaua watu na kuiba watu. Kuna silaha zenye hazijulikani na uongozi wa wazalendo na uongozi wa FARDC, ziko ndani ya manyumba na ziko zinapora watu na ziko zinaua watu zile silaha. Naomba wakubwa wangu ambao nao watai pale muirijanse waitishe sisi wa viongozi wa kizalendo, tufanye msako nyumba kwa nyumba. Hata mumawese tutaingia tuko nafanya msako. Tufanye msako nyumba kwa nyumba muvile yote ya Uvira. Hata kule Kutanganyika mwa vile vinyumba vya mafuriko kuko babandi benye banalalaka mule na masilaha.
na silaha moja ziko bako wanazificha mwa vile vinyumba vya mafuriko kule Matanganyika kule. Sasa hatutakubali, tuko tuna defendre watu, ikiwa tuko tunalala njaa, tuko tunahangaika kwenye milima, tuko tunalala mubaridi, ni kwa ajili ya rahia yetu na mali ya rahia. Lakini tuko tunasikia watu kukufa ovyo ovyo muvile ya Uvira kwa masasi ya kisenzi ya kijinga. Hapana. Naomba komanda rejo kuitisha uongozi wote pamoja na gavana pamoja na maire de la ville, tufanye musako nyumba kwa nyumba. Yule mzalendo atakuwa anapatikana na silaha huko Uvira, hakikisha ya kwamba iko na autorization ya komanda wake, aonyeshe kitambulisho kama komanda wake ndo anamruhusu ashuke Uvira na silaha, tena tashuka na avec objectif. Asante sana, ni komanda mzalendo Feka Adui. Mchana aenjo tu ba komanda regio benye banatumiwaka ku este surtout mu niveau ya Uvira banazoaka sema ke banatoka ba tretre politiki gani yenye na kwa kiki wanachezewa pale vile koma Beni haiko ile akufanyika kibile bibiko unafanyika mu niveau ya Sud Kivu a travers Uvira. Bakia kuliko fahamu. Ndio nina babaki abafutumike ile aba kwake vile Beni me mu niveau ya Uvira hapa Sud Kivu njo kuna kwaka kila komanda regio mwenye banatia Uvira, unasikia nyuma masiku kidogo sana wanasema anakuwa deja traitor. Et pourtant nini Beni ila ifanyike. Sasa nikaangalia aba bote bashotumia mu niveau hapa Sud Kivu banakia kibiko na nia mzuri sana. Après masiku kidogo unajikuta wanakuwa ba traitor. Ni jua nini vile kuna kitu kenye kinakoka kinabakuia nyuma boba kisha aterere mu province panataka kutumika vitu ya mzuri, telefone inabakuya ku niveau ya Kinshasa inabambia tulibambia nilikupatia kazi kule, nilikwambia nini, nilikwambia utumike vile unataka kutumika, kama ufanye hivi na hivi na hivi na hivi ndaamuru kule bakuelimine. Ule mtu deja banampiga matelefone, banambeba modele ingine, banamkushisha tushe, mambo inaenda gisi inaenda. Ube pale petete wanasema ke mimi nakutuma kule saa vile generali, uende unitwalie franga kule na nileteye. So nakuwa kule utacheza hivi batakupatia franga uta juu ya hivi. Abe beoko kule sasa wanakuambia kama sasa wanakuambia kama unakuwa traitor deja ndakuretire urudi Kinshasa, ile franga zenye utokosha pata pale unazileta pale, deja tunazigabula na wewe kwa msaa pale, mimi na change mimi natea mwingine na ule mwingine naye na kwa sasa hizi commerce yenye chef d'état major iko anafanya a partir ya wale ba commandant region. Ile ni mawazo yangu yenye niko na jiswali mimi mwenyewe, paske tunaenda na jifunza tujue kwa nini hapa watu wanakiaka na wazo mzuri mesawa nataka tumika kazi banageuka msansi zingine banageuka batretre na ije nyiko napitikana ka vile Uvira Kusudi Kivu haipitikane Beni. Sasa ndio unaona wakati yenye Chivira alikuya kutoka Kinshasa, alikuya hapa Bukavu Sud Kivu na nia mzuri, akatisha wazalendo bote bakila mahali Tikalehe, Kalonge, Walungu, wapi na wapi, tuliona wale wazalendo bote banenda Uvira murenio kubwa sana mule musale, na akasema mwachi na raia isikie benye ndaongea. Sale balikuwa kamo milango ilikuwa wazi, madirisha ilikuwa wazi, kila mtu yote asikie kenye tutongelea hakiko kia fumbo. Akasema njoo vile mimi nakuya tufanye vita, tupiganishe rebeli na tufanye kitu mzuri na sifle tutafanya itakuwa ya siku moya she bote kuipigia limoya, na tunaanzisha eneo zote Tigoma, eneo zote zinaanzisha vita limoya na limoya, tuangalie kama tutarepere vile moya na tunaendelea kuvile ingine vile ya Bukavu na tunaendelea vile vile kuvile ya Goma. Akisema mimi mwenyewe kwa hapa Uvira ndenda na ekri yangu ya FRDC na wazalendo
tutaenda shi wote pamoja, tunaenda mpaka au plateau Minembwe. Bo bazalendo wote wakafurahi, wakacheka, wakafurahi, wakasema antuka mon general commandant de ville, kama hiyo wanaongelea inaweza kuwa mzuri, hii ni tunasoutenir sana, hivyo tunatuambia biko clear na tunabisikia. Akamwambia miniso ziko na kila kitu kiko ndabapatia. Sasa apres kama ni siku 4-3 anafanya ile kikao pa Uvira, ule Mnyamulenge mwa akafanya audio juu yake, akasema ile audio ziliweza sirikile magrupe mingi sana. Ule Mnyamulenge akasema Chiviri, nakwambia wewe nakujua vizuri sana, ile plan unakamatia au plateau Minembwe, kwa hakika ya Mungu Kisudi Mungu aishivyo, mimi mwenyewe niko nafanya audio Mnyamulenge, ndio vile walisema kile wakati, utarudia ukiwa maiti wala utarudia ukiwa tunakuteka mateka, utaingia Minembwe lakini utakosa njia ya kurudia Minembwe. Na ule Mnyamulenge akasema vitu mingi sana pale, akamwonyesha aseme no, tunakujua gisi ulikuwa nini Kamituga biolifanya kule, wewe wako mpiganaji, unakanio utakamata Minembwe ya wapi, ya mama yako, ya baba yako. Ule Mnyamulenge akasema vitu mingi mwele odea kwake. Bo paske mimi spoti zake maneno kama nilisikia, kichwangu ungaliki natumika vizuri kidogo, paske iko na memoria ya kuweka, nikisikia kitu siku na mwezi na mwaka maki, kama ilikuwa tuseme ilikuwa le 20 mwezi fulani 2000 kompie ile na kwaka niko na kabute kabisa, naandika mwakili. Sasa na modele ile kamera anikalaka nayo, unaona after ile kamera kwa anasema vitu bila kuangalia kupapie, lakini vinaandikwa mwakili yake. Kuna wengine wanaona viko naongea vitu iko anaangalia kwenye karatasi juu maneno zenye ataongea ziko zinaandikiwa juu asizisahau. Bo hiyo modeli tunaenda hivyo, ndio tunajiuliza sasa, koma sasa hawa wengine wenyewe wanaitwa wa tretre wa Kitusi, wao wanaitwa Kinjasa, hawafungi waki. Kuko mtu aniambia kama nilikuwa naongea naye, akaniambia kama nani mwenyewe bali ye nani ni General Masunzu eko fasi mzuri, haiko mfungwa, iko tu huru kile kipare mule Mkinshasa. Lakini ni kuona ni haya kabambi ya kuokopa population ya este, kama tena baisha mrudisha ku province moja ya este. Unaona, na nikatafuta nione na nikaona kama ile ni kweli inaweza kakuwe, paske rais wetu naye telefoni iko kwa masiko yake, inakuwa sawa vile fimbo iko kwa matako na telefoni iko kwa masikio. Bwana, tunakwambia hivi na hivi, kama haufanye hivi na hivi, ndio ile fimbo mimi nasema iko kwa matako na telefoni iko kwa masikio. Unaona, banampigia telefone na banamwonesha fimbo kwa matako. Wewe usipofanya hivi na hivi, njoo ile fimbo yenyewe banamnyoshia hivi, angalisho. Sasa naye mwele boga anafanya vitu vyenye haviko kumstari juu ya kuokopa seme telefoni shanililia hivi. Lakini angilikuwa mtu wa madecision, anasema bwana, bile byenu ni rien, abina sababu bile na ikupe kila kitu kyote. Mimi nambatana na population, na population njo jeshi langu, population njo sekirite yangu, population njo vyote. Mimi njo president, niko pouvoir, niko na madokima yote ya nchi, niko na kashe ya nchi, niko na vyote vya nchi. Uliona Kabila hapa alitombokea Amerika. Kabila alimaliza manda ya 2016 na kisi bale muongezea kodeza ya transition, hakukuwa tena anaenda mu mapays Europe na hakukuwa anaenda Amerika, paske vile alitomboka sana. Alitomokea ba Amerika kama basimuzoee, hakuna benye bataenda kwa na mambo yako juu ya mamanda, asasi asibrige 3e manda. Unaona, kwenye alikuwa anaanza enda tu ilikuwa ni China na Afrika du Sud, Uganda na Rwanda. Ndo ile mambo yote vile, njo sasa njo vitu yenye bilikuwa nafanyika hivyo. Sasa njo pale mimi nashangala kuona kama Kasita ku mambo yenyewe biko na muongelea juu ya Uvira, juu ya nini ja haiko Uvira, mimi juu ya Lubumbashi, Katanga huko. Basi tunashangala vitu mamoya, lakini nisikia hii masiku ilipita hapa nyuma audio moja nasikilia na dementire keno
ni bongo ile, habayamutia Katanga, hakuna barua yenyewe inamuonesha kama iko nome bo, ni masemi tu ya batu, ile ni bongo tu, ile ikiwa ni bongo wala basi ikiwa iko nome. Sasa utaona kama bakitosha Idi Katenda pale batenda kumfunga Kinshasa, lakini bakitosha mwenye kumutusi abatamfunga. Jua nini? Chef d'etat major aonelee bakongole me haonelee bale ba enolotiki, ijapokuwa banatumika bote kazi moya na bingine bote balikuwa mserikali moya ya Kongo na serikali ya Kinshasa, inchi moya ya Kongo, njo bote balikuwa wanatumika ndani na bote balingia ma infractions ziko sawa sawa, me bafunge bamoya bache bengine piska aba baka kabila ingine na aba bengine bako kabila ingine baende nafunga bakongomani me bache Banyarwanda. Aone kama ile ni hatari sana yenye tumezoona kesi vrai, atujue nini iko mwinchi na ile kustokwa na decision kwa rais ni kitu gani kile? Kitu gani kile? Rais mwenye iko fu njo mwanaweza weza kuongoza hii Kongo, mwenye iko fu anatumika mafu njo mwanaweza kuongoza hii nchi hii. Nimekuwa rais mwenye kwa sababu ile moga moga uko nasema, unaona pale mbele sema nakufa, hii nchi hawezi kuiongoza. Lakini kama uko mafu na unajikosantre ku people Congolais yako na yaka kama wane niko na arme. Sasa hivi rais Kiseta alikuwa iko na bazalendo na bingine. Unajua kama pei mingi zinamwokopea ya bazalendo. Lakini haiko anaona. Pei mingi Mwafrika na Mweurope zinaokopa Kongo na zinaokopa rais juu hapa bazalendo wenye iko nao. Lakini matelefoni yenye biko na mpiga kwa masikio nene mu intimide na nenda mwa ile system yenye ya ile intimidation ile matelefoni purka na sababu kukumbuka kama hakuna kianapashwa kuokopa tena kiaba bazungu kiaba benyani walikuwa nabo makoro hii makoro ya makaya de charge hapa watu ya FCC alishaivunja na pangpashwa kutumika vyake vya mafu mikona benye angali anakopa apatele kumpikia ye telefone bana muintimide kitu fulani tunakatala vile. Hata bibi ya marikirono nao vite nenda kubutamu inaenda kufikira lengo fulani bana mpikia telefone naye pale anaambia wane kataza watu yako ni na nini sasa lefe wane mrudie nyuma mtoke ile fasi mwache kwanza kuelekea ile fasi. Kama balitaka kamata Rubaya unaona vinaharibika, kama balitaka kamata sue fasi fulani unaona vinaharibika. Huko unaona bazalendo hapa banalomba juu ya kupiga Rubaya pale, haiko Rubaya na Numbi, hautaona bana batumia drone, hautaona paske ule chef d'etat major na mkote rais, piske rais chef d'etat major haiko kitu juu ni mtu mwenye anakuwa kikonomi na rais na anapaswa endelea anapaswa tumikia kwa ordre za president. Mais comment banenda na pinga president ou bien est-ce que inakuwa politike tu yenye iko kote ya president naye wala kuko accord mwa yenye inaonekana ke president anaweza jifanyisha sawa vile yeye ndio alinomea ule chef d'état major et pourtant ma parole na ordre zote hazitoke kuyeye, hazitoke ku rais. Nini yenye inaweza kutufunulia verite yenye inakuwa kama ile carte pale mwenye yenye iko Kinshasa mu arme si tubale baafisi bale arme pale kunakuwa karte mwa ya mubaya sana ya hatari yenye iko nachezeka pale vile. Rais uko sawa vile ulinome huyu ijapokuwa shinjo tunamnome me tunampatia kiazi wote za mpatia mitindo anajifanyisha hivi shinjo tukao tunapanda mipango yote ya kijeshi batakuwa na wazee wengi inatoka kwako japokuwa haiko wewe. Sasa jua baba people Congolais na baba sikuwazie kitu ile fo unapana kaodre fulani saka nataka ya utamu unakabulozia na tunaenda hivi donc tunakuwa tunawacheza vile pour na wewe basi kwazie mubaya. Unaona ifu kujifunza kirefu sana mwele systeme yenye ko pale. Sasa si nasikia audio shene ya wazalendo hapa yenye nasema ke ifu kujua chef d'etat major Kinshasa mwananomaka bale ba komandari jo baende kuma province, lakini kesho banageuka aseme ni batretre bo hapa kwake biko batretre me tretisme yabo inatokeaka Kinshasa kwa ule chef d'etat major mwali banome me bo bana kwake biko deja ba inosa mais aussi ule mwenye alibatuma ku kazi kuna kwaga jishe ingine moja yenye anabafanyisha kamo pour que chez ba population tuone sa vile ni ba traitre or yenjo anafanya ile je
pour que batoshe ule balete huyu mwingine vita namna vile. Atujua kama inakuwa kazi ya kukula M23 makuta kukila chef kukila komanda region anaenda banamulipa banamsaba na kalikile basha kula M23 kompie bana changer ule banabambia marabu tunatileta mwenyewe atabasaidia kuangalia gisi ya kufanya mmtafute lare uta hivi na hivi. Bo komsa sana busikila juu bazalendo biko na bagete banakuwa sasa hizi nabo biko na busikile ule nani ule komanda region donc mwele ma systeme tu banatubia ule bale ba M23 banatushingine franga naye banamupatia anapiga kinjasa bana bananipatia sauta. Bo angalia sasa je utafaa pale sasa unakuwa sababu unataba avantage bo anakuwa sababu anataba avantage binatoka siri kwa bazalendo banapiga makelele ule anachomoka kwa msaba na kale bana damele lari ya M23 banabaonesha sasa unaona kama tutafanya hivi na hivi mbele bazalendo bibia kupale ndio banatuma ile iboro haikamate tunataka tumia mwingine mwenyewe atatimiza ile yenyewe ile mwenyewe hakufanya. Ifo tujifunze majiza mingi zenye zinapitikana pale kama iko kiji ya kukula M23 franga mwabale bale ba komanda region banatumiwaka bakuwe na gabula na chef d'etat major donc kutakuwa mambo ifo kujifunza mingi pale. Nishe tuko raia na tuko na politike na she tulisoma na tuko na akili ya kuwaza mbali na karibu tuone hiki na kile Kenya kizi kuona kinaweza kuwa nishe tujifunze mawazo mingi. Ba politiciens ni watu walitoka mbaraia na mimi kesho ndeza kuwa politicien ku fonction fulani na mwingine kesho atakuwa politicien ku fonction fulani. Unaona ifo nashi tujifunze puisque tuko na maakili za soso na bali benye biko ku pouvoir hata kesi hatuna ku pouvoir yetu tunatumika kama mezosi na sisi tuko na maakili za kurezoner za kuwaza kibana kizuri za kuenda mbali na karibu. Ifo tuangalie tuone kila system yote tumagine kile kutakuwa kimoja kitatoka kama ukweli yenye inatembeaka mwele essence yenye tunakamata kama baba komanda region bubaya japokuwa banakiaka kukula M23 franga a partir ya ule chef wao wa Kinshasa bia vile tu. Bandu wapenzi atujue mambo tendaka namna gani nchi kwa tembea rais naye c'est vrai il faut tumpikia makaraiza mingi atoke mwa busingizi atoke mwa byote ajifungule sa vile preza wa nchi atoke ma intimidation ya matelefone atoke mu bitu gani iko na jeshi la wazalendo hakuna mwata mzoea hakuna mwata mwintim lakini iko anakubali ma intimidation ifo na tujifunza kirefu sa vile tunaweza kujifunza ule chef d'etat major. Tuangalie jeza batu bawili jeza rais pamoja na chef d'etat major wake zinakuwa ziko wae zikwae ile ndio tuwazi zaidi sana ile. Ndugu zangu basi atujue ni hai. Unaona kama tunasikia malalamiko na gisi mambo iko natembea, nasikia kama tunasikia mgrupe mwa gisi Rwanda lituma madrone kwenda bombarde Numbi kule kwenye bazalendo walitaka karibia kukamata kariere ya Numbi, bakaona ke banashindwa na haiko madrone hizi tena kubasove bale ba M23 njo kupika kiri Rwanda njo kutuma deja madrone kufanya hiyo kazi, kuwa watu wengi population na wazalendo wengi kufa na population na vingine pale. Njo nasikiaka mubaya kuona leta yetu yowe beba kwa charge ile madrone za Kongo zinikala vile bure, zinikala hazitumike kazi yoyote na adui iko kutere mwenye zinapaswa kutumikia kwa kazi. Na unakuwa unakutana zinashinda pale jour mwezi naisha mwaka naisha drone ziko pale azifanye kazi. Ikifanya kazi limoya kunapita miezi 3, 4, 5. Hiyo yote ni makosa hiyo sana kunifaa gouvernement. Juu pale deja tunaona ke anduka wakati unasikia wazalendo walikufa vile na drone japokuwa masasi haibaue ile drone inaenda kubabombarde, anduka ni huruma mkubwa sana. Gouvernement sasa wapiti banajikaza tubasaidie vitu binde. Sasa watu wanasema kama Kinshasa ni M23, unakuwa unasikia biko nasema hapana hii nini na nini.
Koma Rwanda itoke Rwanda mbali itume drone mu Kongo nifanye kazi memule mule mu Kongo benye biko nazo mu Kongo na zinikala mule na njoo benye inchi abezi kuzitumikisha kwa adui na ziko mule mule. Nisiko tasema wale watu biko na mawazo yenye ko mzuri ku batu. Jua nini hamwezi kuona kama wale watu banakuwa biko na migulu mbili. Mgulu moja iko mu M23 ingine mgulu moja iko ku bazalendo ndio population. Sasa watu wanalamika vile bamoya magrupu wanaanza sikia wanaanza sema hapana msiseme vile bitu gani na biko binaonekana waziwazi kitu kiko kuonekana wazi kwa watu wiko na akili amweze ambia mtu asiseme vile na biko vitu vinajiderule wazi. Unaona bandugu wapenzi, gouvernement iko na madrone partout ziko. Sasa nini inakuwa iko nakosa essence ordre au mabombe ya kutia ndani au vitu gani juu iende fanye kazi? Nini inakuwa iko nakosa? Kubombardero baya pale bishashindikana. Unaona vile kusema sasa ordre zitoke za mzuri za kweli za haraka haraka basafishe minembo pale papige kaziba ili ordre iko inabaniwa mifuko ya watu bamoya. Kisha pale mtenda anasema nini na nini. Bazalendo ndio biko na nia biko na bakanyaga nyuma ya mgulu. Basitembei. Kama mtu anakuwa atembea huko mbele, mtu anakukia nyuma, iko anakubana nguo kumatako, utenda mbele yeye na mtu kwa kokoto usiende iko kurudisha nyuma. Unaona? Njoo modeli yenyewe ya gouvernement yetu ile wakati yenyewe tunaona gouvernement si pale tunaona rais paske rais ndio gouvernement ya kwanza. Na wakati anajishimama wako kupanda order ya kweli yenyewe kuna suivi, hakuna kinaweza shindikana kufanya piski. Ndio mkubwa numero 1 wa republique. Akisema anasema Kagame anakuwa na watu wake pale. Yeye akamwambia hata iko mbali. Mimi nasema mfanye hivi. Na ile inafanyika vile vile alisema. Lakini uone mkongo kisa watu wanaendana tiazi rao hata president pane order na mwingine wa China anasema achana na vile nani atafanya nini? Unaona? Ile yote ni vitu ya vikwazo tunaona vikwazo kuazisha sana na tuko naona kama anduka hatujui tubiseme hai. Juu sasa tuishie tunavisemeka gisi tunaviona. Wengine wanaendana nasema wewe uko M23 juu na critique president utakufa uko M23. Na biko vinaonekana mzuri kwa macho. Hivi tunaweza kama yeye Ishaka kama rais angekuwa na bono volonté ya kweli ya 100%. Lakini inakuwa 50% ku people congolais wa Est, 50% kwa M23. Tuko tunaoneshana kweli vitu mwa haviko vya kuwa nafichika wakati mmoja. Iko katikati njoo migulu mbili nilisema ile. Mgulu moja iko huku, ingine mgulu iko huku.